Assalamualaikum guys, jumpa lagi sama Papio. Kali ini mau terbang dari dari Makassar menuju Palopo. Yuk kita saksikan. Jadi kali ini kita menggunakan pesawat baling-baling ATR 72600 dengan kapasitas penumpang 80 orang. Nah, ini dia pesawat yang akan kita naiki hari ini. Dengan nomor lambung PKWHM. Yuk, saksikan guys. Muhammad Hafriza dan seluruh pesawat yang bertugas mengucapkan terima kasih atas pilihan Anda terbang bersama Wingsair dan selamat menikmati penerbangan ini. Good morning, ladies and gentlemen, welcome operator 126 series meter upon the W135 destination to Palopo. Welcome to Palopo, the first smoothly in 50 minutes, and the second of the courtesy of the top of Transit Transit most level. We will achieve on your assistance working point according to the civil and regulation dan berbeda sebelum ordis negara sebagai terlalu strictly prohibited. Please fasten your seatbelt for your atau preposition locker tertading di Serapa Indonesia dari Pipor Sekal. If there is a service press do not hesitate to call for dan selama officer balik ke membuat sudah Captain Muhammad Hafiz dan all the crew. Wish you very pleasant flight. Thank you for the sir. Para penumpang yang terhormat, sesuai dengan peraturan keselamatan penerbangan sipil, kami mohon perhatian Anda saat kami memperagakan cara menggunakan perlengkapan keselamatan dalam pesawat. Your passengers pada safety system regulation, we must demonstrate this on the safety equipment of our aircraft. Please pay attention to more pengetahuan. Sebelum pengumuman Anda dipasang seperti ini dan dikerjakan seperti ini, untuk mengerahkan tarik-tariknya untuk melepaskannya akan temukan besi. Your seatbelt is fastened like this and I don't like this to tighten pull the strap sang pasang the seatbelt with the buckle.